Skang the le Kchusoyang Isor ni khaphang chumui phai ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom bai phle tong thou. Jebo khe Jisu ni kautma san halaima ri khaphang uaingsouhmo le, ang nang no kabomo se, nang no ang sungmo ma se, bo Gog Magog ni ron, abo kautma no nrao khna de khnamchu, ang tuibi nai de hing nang no ang keha video sungmo di no nrao gbangma ano comments ri ha, tuibi di, tuibi di, khnamchu ou, khnamchu hing ye, nrao no request khe mi. Abo ni kautma tei no chung salai na Gog Magog ni ron. Buskang wo abo ron ktor ong nai se. Israel rao bai gbangma deso nanglai ye, ron onglai nai se. Bo ni kautma tei chung salai na, ami tini ni kautma bari nangthouhmo kautma se, are mi nang no ang kabau yaphang chiyomchu doh thor ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka hoih ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabau. Adiro chung sima, bo Gog Magog ni ron le tma hing sing khe, Israel rao bai khe ye, gbangma deso rao khe bo pal ong ye, Israel rao bai khe ye, ron onglai nai se, nanglai nai se, jurdo cholai nai se, abo ni kautma se. Je skang the ang clear khe mchu tong ou, Gog Magog ni ron ni kautma, Jeskiel bsung 48 bai 49 wo chung mai ou, akhe jang, Khrusprangmo bsung 20 pho pore pho chung mai ou. Yar mi ro chung sima skang the le, bo brao bo thanng ha de, chini question souhphai ou. Jang Jeskiel wo Gog Magog ni ron simo bai jang Khrusprangmo, Gog Magog ni ron ba thanng ha de. Nai di ro chung sima Bible scroll le sa ou bo le, juda juda se. Juda juda se. Khrusprangmo bsung 20 ni tang 7 bai tang 8 yo aboro ni, Gog Magog ni ron le, abo le, paithoh ni ron se are sa. Abo ron bo ong nai akhe, white throne judgment se ong ye thanng nai. Bo se jang chung bo, Jeskiel ni, Gog Magog ron le, abo ron pai khe, brouh kthoi rao no phoh na panda wo tal sni la nai se. Brouh kthoi rao no phoh ga nai se. Chung pore khe chung mai ou. Bo se jang, Khrusprangmo ni Gog Magog ron le, abo jokhon ni abo Gog Magog ron pai khe, white throne judgment, Jisu Khristo singhason kphuh yo achouh ye bichar khemo se ong ye thanng nai are sa. Eno panda se juda ongma si ou. Akhe mangthoh phi ya tre juda ongma chung simai ou. Abo Khrusprangmo ni Gog Magog ron le deso deso bai khe kthumi se Jisu Khristo bai khe ron onglai nai se. Deso deso brouh akhe kthumi se, ron onglai nai. Bo se jang Jeskiel ni Gog Magog ron le hakang di yo se phai nai. Abo pho deso deso ni brouh ya, hakang di yo, deso rao phai ye se Israel rao bai khe ron onglai nai. Juda ongma chung nuh ou. Tre juda ong pho chung nuhphi mai ou, Khrusprangmo ni Gog Magog ron le, aro Soitan tongsing se Jisu Khristo bai khe ron onglai nai se. Soitan tongsing khaoh nai se aro le. Phola hamyama rao tongsing khaoh nai se. Bo se bo Jeskiel ni Gog Magog ron le, Soitan sole tongsing ya. Himba gbangma deso se tongsing nai. Eno panda no chung uaingsouhma le kma, Khrusprangmo ni Gog Magog ron bai jang Jeskiel ni Gog Magog ron le juda ongma si ou. Akhe mangthoh phi ya chini thing question souhphai ou, abo Gog Magog ron ba mphuh wo ong nai. Jeskiel ni Gog Magog ron le mphuh wo ong nai. Jeskiel ni Gog Magog ron le, Bible scroll le sa ou, Great Tribulation period. Bosi snima tong kekto bosi ni skang wo se ong nai are sa ou. Akhe abo dei no, rapture ni skang wo se ong nai hing ye, Bible scroll le sa ou. Akhe chung sima bo, Gog Magog ni timing chung Bible pore khe chung sa le mai ou, phre chung abo kautma no pore chung halaigra na. Jeskiel bsung 48 ni tang 8 bai khe tang 12ma. Abo ha ni brouh rao le jati jati ni yak ni tuikhouh tuibi yag ye taoh wo kri yag nai kroi khe tongpainai rao joto sei. Nai di, bo kautma le, Israel jati rao no sam se. Ro pore khe chung mai ha, abo brouh rao le jati jati yak ni tuikhouh tuibi yag nai, taoh wo kri yag naima kroi khe tongpainai rao se. Tei se yaphang wo jati jati yo ksaih tham se, abo Israel rao le. Abo dei khe se thum ye tuibi nai rao se are se. Taoh chung are khe nai na Israel jati rao, brao independence mai ha. 1948 se khe brao independence mai ye se, brao taoh kri yag nai kroi khe brao ha brao deso khe mai ye brao achouh ye tonglai ou. Abo dei khe achouh tongnai rao deso deso brao, saih ye ma thanngmo ni chih thum ye tuibi pho deso deso brao kthumphai ye, brao kri yag nai kroi tong pho se ron phai nai are sa ou. Mangthoh phi ya tang 12ma chung pore na. Nung burdi chá ou, manoi bu la ye seih tuinang yag naima. Skang baihkhruh tong ye taoh wo brouh kplung khe tongnaima zaga rao no bu la yag naima. Akhe abo hakchar wo tongnai gboing jati rao ni yak ni thum tuibi yag nai rao. muima bai manoi rao kplung khe ye mai tongnai rao no bulai yag naima. Nai ro pore pho chung mai ou na. Ro chung pore khe mai ha, hakchar wo tongnai gboing jati rao ni yak ni thum tuibi nai rao are. Israel jati rao no le, brao le hakchar wo gboing jati rao le sleing kláipai thanng no. Chung si ou, 70 AD ni ching yo khe Roman Emperor Titus bai khe se Jihudi rao no attack khe yag ye, brao ni Jerusalem kuarenouh no pho saokhouh khui yag se, akhe brao Israel ha ni brao baihkhouh ye sleing kláipai deso deso ksaihpai thanng. Abo ni thum ye tuibi paimo ni yakgu wo se bo Gog Magog ron ni kautma chung nuh ye tong. Timing chung sa le chung uaingsouhmai ou. Emi to chung sima le kma, abo timing jora wo chung no souhphai tong no. Israel rao gbangma deso wo, gboing jati deso wo ksaihpai thanngmo no thum ye brao ni ha, brao independence mai ha. Akhe taoh le chung sima le kma hing si khe, abo no bula ni hing ye Gog phainai are, Gog. Gog hing se keha raja se. Magog ni raja Gog phainai. Abo dei khe tre deso no gbangma tuibi ye Israel no bula ni hing ye phainai se are hing ou. Yar mi ro chung hints chung mai ou, Israel rao brao ksaih ye thanngmo ni chih thum ye tuibi phehnai, akhe abo ni yakgu wo se tre deso bai khe abo Israel ha no bula ni hing ye phainai se are hing ou. Timing chung sima kma hing si khe, taoh chini jora no souhphai ye tong ha. Israel jati rao souhphai pai ha. Bo no thum ye tuibi ha. Abo dei khe se ro chung timing chung si ye tongmai ou. Akhe ma thaoh phi ro chung sima, buktui buktui deso le Israel no bula ni phainai. Chini question souhphai ou. Buktui buktui deso Israel no tangsa phainai. Phai chung Bible kautang pore chung le gana. Jeskiel bsung 38 ni tang 2ma, akhe tangma bai tang 6. Are mnusu ni bsala, nung Magog ni ha ni raja Gog ni bkhaoh naihoih di. Abo khe abo Mesek bai Tubal ni ha tuinai bukhrouhha ni bkhaoh bai, akhe bini hamyama no sakhouh di. Ro pore khe chung mai ou, boro Magog ni ha ni raja Gog are ou. Bo Gog le keha prince, keha raja se. Bo le buktui ni raja hing si khe Magog ni raja are ou. Abo ni loge no brouh tre kma kma ri sinai, tre buktui deso ri sinai hing si khe Mesak akhe Tubal pho no pal ri sinai. Ama thaoh ya tang bai tang 6 pore na. Persia, Kus akhe Put ni brouh rao pho brao bai pal nou. Brao joto se phui bai sortungnang sroh sei. Gomer bai bini jesuh jongil rao hakang thaohsouhmo ni phainai, Bet Torgarma bai bini jesuh jongil rao jati gbangma se nung bai pal sei. Dero pore khe chung mai ou na, Gog hingma keha raja no pal rinaima ni deso ro chung nuh ou. Brao se Israel no attack khe phai nai. Ro chung sima skangther wo abo Magog hing ya sing khe, bo Magog le buktui deso ongphi nai ha sing khe, to chung chai nai mi sing khe bo le keha Russia se ong nai. Are hing ye Bible scholar rao le sa ou. Tma hing sing khe ake phuh wo, bo Mongolia deso no se Magog hing ye mung pha ou. Mongolia deso no. Akhe Mongolia Empire le, bung, abo Mongolia Empire ha tui tong pho buktui buktui deso klái si ha sing khe, Russia tong ou, akhe China tong ou, akhe Korea tong ou. Bo lasing se keha Mongolia Empire ha tui ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma hing sing khe, bo Magog hing ha sing khe chung uaingsouhmai ou, China pho no klái si ou, akhe Korea pho no klái si ou. Korea hing sing khe chung ro uaingsouhma le North Korea no chung lamai ou. Abo dei khe Russia. Abo dei khe chung sima le kma hing sing khe, bo Magog hing ha sing khe, abo le sbo ong nai ha sing khe, specifically Russia no chung chungmai ou, ba China pho no tong nai, akhe North Korea pho no tong nai. Bo no chung si, aro ni raja khe bo Gog are ou. Aro ha tuima keha raja bahchanai abo Gog, bung se Israel no tangsa ni ye phai nai. Akhe abo le buktui ni ye phai nai hing sing khe hakang di yo se phai nai hing se ou, north ni, Israel ni north khaoh hakang di yo. Chung nai na taoh wo chung map wo chung nai mi sing khe mai ou. Abo Israel ni hakang khaoh bai le bo Russia rao no tong ou. Russia deso no, akhe China. Israel ni north khaoh bai chung nai mi sing khe hakang di yo se phai nai hing ye chung Bible pore khe chung mai ou. Akhe mangthaoh phi ya ro chung tre keha ro chung sima, abo Russia no ba Magog no le phaingsing khe se Kchusoyang Isor bosi bai khe boing ye tuibi nai are ou. Khe chung Bible kautang pore chung le gana. Jeskiel bsung 38 ni tang 4ma. Akhe ang nung no somthing hoih nai, akhe nini chinglai yo bosi wairi nai, akhe nung no boingsa hoih nai, nung nini jesuh jongil buthu tongmo korai rao bai korai kanai rao, osronang wo buthu ktorma khe ye, brao phoing ktor steh tuinai rao bai seing phornai rao joto lasing ye boing sa nai se. Nai di, chung por khe mai no somthing ye tuibi nai, bosi bai khe boing ye tuibi nai nini jongil rao no are hing ou. Abo Magog no phaing sing khe youh ya ye se tuibi nai. Kchusoyang Isor se brekhe ya brekhe ye Israel rao no ron khe nai ni panda, attack khe nai ni panda, youh ya ye tuibi nai se are hing ou. To chung are khe uaingsouh nai na. Israel deso ni sutur khe Russia rao no bahcha tong, China rao bahcha tong, North Korea bahcha tong. Russia rao ni, Israel ni sutur khe ya. Thaohsouh phuh no bo Gog Magog ron souhphai ha sing khe, brao youh ya ye se Israel no attack khe ni phai nai se. Akhe tre ka deso chung nai na, aro khe Tubal bai Mesak hing ye mai ou. Bo Tubal bai Mesak le, bo le Turkey deso se ong nai are sa. Nai Turkey deso pho Israel deso ni sutur se. Akhe ma taoh phero chung sima bo Persia. Chung pore khe mai aro Persia deso pho mai ou. Persia le sbo hing khe chung srai khe si mai ou, Persia le Iran se. Iran se na. Lainai yo pho chung nuh ha, Israel rao bai Iran attack laimo, ron laimo ma chung nuh ha. Missile kauhoihlaimo ma chung nuh ha. Bodei khe se Israel rao ni sutur thaoh le sbo hing khe Iran se. To chung uaingsouh na. Akhe Iran rao ni sutur thaoh pho Israel se. Bodei khe se Israel rao bai Iran rao le ampalai tong. Akhe chung nuh ha lainai ron no pho, jang Iran rao no sbo nangkhruh tong ha sing khe, Russia rao no, China rao no, North Korea rao no nangkhruh ou. Bodei khe ro chung sima le kma, bodei khe Israel rao bai Iran ron onglaimo wo se, youh ya ye, abo Russia rao no pho lasing khaoh ye, ba China rao pho lasing khaoh ye, ba North Korea no pho lasing khaoh ye se, buskang wo bodei khe Gog Magog ni ron ktor onglaimo ma, future wo chung nuh nai se. Ro chung teibo pore khe mai nai, bosi bai wai ye tuibi nai hing ou, somthing ye tuibi nai are hing ou. Youh ya ye se Russia rao Iran no nangkhruh ye Israel no attack khe nai se. Bodei khe ro chung srai khe chung bchi mai ou. Ama thoh bai tre deso chung mai ou Kus. Kus khebu chung English Bible le pore se khe Ethiopia hing ye chung mai ou. Bo se ada le sa ou, bo le Ethiopia ya kromo sei, himba Kus le tma hing se khe Sudan are sa ou. Ada khe bodei khe saphi ou, bo Sudan rao le, to chung nai mi sing khe Israel rao ni sutur ong ya. Sudan le Israel ni sutur ong ya. Yar mi bo Kus le buktui deso ong nai ha sing khe, ada Bible scholar le sa ou, bo Kus le Pakistan akhe Afghanistan se ong nai are sa ou. Tma mi sing khe, Afghanistan ni haphung hathái no le khe Hindu Kush akhe se hing ou. Bo Pakistan pho mai sing ou, bodei khe hathái hathái tongnaima no le Hindu Kush akhe se hing ou. Kushi jati rao Pakistan pho tong ou, akhe Afghanistan pho tong ou are sa ou. Yar mi bo Kush hingmo le, bo le Pakistan bai Afghanistan se ong nai are. Tma mi sing khe to chung are khe uaingsouh nai khe na, Israel ni sutur khe bahchanaima le, bo Pakistan rao pho no, akhe Afghanistan pho no. Yar mi bo Kush le Sudan ong ya ye, ba Ethiopia ong ya ye se, bo le Afghanistan bai Pakistan no samsong nai, are se ada Bible scholar rao khe saphi ou, bo no chung sima se. Akhe mangthaoh phi aro chung mai ou Put. Put deso le buktui nai sing khe bo le Libya khe Egypt rao se ong nai are. Nang le bau se abo Gog no bai Israel ni sutur khe ye bahchanai are sa ou. Akhe tre ka deso ro chung mai ou, Gomer bai akhe Betor Goma are hing ou. Bo Gomer le tma hing sing khe bo pho Turkey deso no. Akhe Betor Goma hingma pho Eastern Turkey se ong nai are hing ye Bible scholar le sa ou. Are mi to chung are khe uaingsouh nai khe na, bo Turkey rao pho Israel no nai mai ya. Israel ni sutur no Turkey deso pho. Bodei khe se ro chung nuh ha sing khe, Turkey tongsing ou, akhe Russia, China, North Korea tongsing ou, akhe Iran tongsing ou ne. Amang thohphi ya, Pakistan pho no tongsing nai, akhe Afghanistan, akhe mang thohphi ya Libya pho no tongsing nai. Bodei khe se abo deso pal ong ye se Israel no attack khe phai nai se. Taoh chung are khe nai mi sing khe, Israel ni sutur thouh no bo Russia rao. Bises khe ro chung sima khe Iran. Israel ni sutur thouh khe Iran se. Iran rao taoh chung are khe nai na, brao nuclear bomb snam ni ong ye tong ou. Brao zai ong le pai tong ou. Abo nuclear bomb no snam mai ha sing khe, abo ni test le chung le Israel ha wo se test khe nai. Are se Iran ni sorkar ni keha statement brao sakhlaimo akhe se. Mami sing khe Israel rao no nai mai ya Iran rao le. Chini nuclear bomb chung snam pai khe test le buktui khe nai, sing khe Israel ha wo se test khe nai nai, are sa. Bodei khe asuh rao wo sutur. Jang Israel rao khe saphi ou, brao no nuclear bomb snam se snam ri khaoh ya. Nuclear bomb snam ni skang se brao no chung destroy khe ye skmoih khaoh hoih nai. Jang Israel pho no sa ye tong. Bodei khe se ampa la ye tong. Akhe Iran no support khe naima nangkhruh naima rao khebu bo Russia rao, Pakistan rao, Afghanistan, China, North Korea, bodei khe Libya rao brao no pal ri sing ye nrao bo Gog Magog future wo bodei khe ron tonglai nai se. Akhe abo ron no le sbo paiphi nai hala, chung Bible por khe chung srai khe mai. Abo ron le brekhe ron onglai phi nai, abo chung siatma. Rocket rao khuilai nai se, missile rao khuilai nai se, akhe fighter plane rao bai khe se billai ye bodei khe kaulai nai se. Phai chung Bible kautang pore chung phalai gana. Jeskiel bsong songkhol phehchi chai ni tang skuh. Nung bai nini jesuh jongil rao, akhe nung bai pal tongnai gbangma jati rao tui ye, nung nouhbar ktor sikhouhsa dei ujau thanng nai, chumui dei khe abo ha no phingkhloh hoih nai. Hakang thaohsouhmo ni nini zaga ni baihkhouh phai nai, nung akhe nung bai tongnai jati gbangma. Joto korai sahka wo ka ye usong gbangma khe jongil buthu ktorma khe phai nai. Ro por khe chung hints mai ou. Ro chung nuh ou, nung nouhbar ktor khe sikhouh sabi ye ujau ye phai nai sa ou. Nouhbar ktor, fighter plane rao ni kautma se ro, nouhbar ktor khe sikhouh sabi ye. Akhe missile rao hoihlaimo ni kautma se. Bodei khe se ron ktor onglaimo ni kautma ro chung nuh mai ou. Amo thaoh ye chumui dei khe abo ha no phingkhloh phai nai ou. Chumui dei khe, chumui rao dei khe brekhe phingkhloh phai nai ha sing khe, bo no, bo fighter plane rao ni kautma no. Asuh jora khe ron ktor ni missile souhphai nai se. Chumui dei yo khe missile krai phai nai se, hor du krai phai nai se. Ro chung sima. Amo thaoh phi aro korai sahka wo ka ye hing ou. Bodei khe ha ni yo pho jongil buthu ktorma khe Israel no tangsa ni attack khe ni ron khelai ni ye, hakang jila khaoh bai hing ou. Israel ni north jila khaoh bai khe se phai nai. Are hing ye ro chung hints chung mai ou. Abo ron le betha ktorma ron onglai nai se. Missile rao hoihlai nai, akhe fighter plane rao bai khe phai ye se Israel ha wo attack khe phai nai se. Akhe abo ron le sbo pai nai, tei bo chung salai ha, Israel deso se pai nai. Kchusoyang Isor se Israel ni baido ong ye nangkhruh ye se Israel rao kplái ongmo ni kautma chung Bible por khe chung srai khe mai ou. Abo le bro mai sing khe, Jeskiel bsong songkhol phehchi chai ni tang chiskuh chi yo chung pore ye tang khol phehtham aro por khe chung mai ou. Israel ha wo pho asuh ktor khe banglai phai ya ma, banglai phai ye jang re yag ye. Toi bsing ni muima rao torko, akhe hakhong wo manaima muima, nougkha sahka binaima muima, abo joto rao krima chá ye kolai nai sei are hing ou. Haphung hathái rao baihkhluh nai are hing ou, dalam rao kaoh nai are hing ou. Asuh jora khe Kchusoyang Isor Israel ni baido ong ye nangkhruh ye, asuh jora waiha pho banglai ktor phaima, arphuh phai nai are hing ye chung Bible por khe chung srai. Israel ni baido khe Kchusoyang Isor nangkhruh phai nai se. Akhe mangthoh phi aro abo ro no, tre ka chung Bible kautang pore chung khlai gana, Kchusoyang Isor asuh jora khe nangkhruhmo ni kautma. Phai chung Bible kautang pore chung khlai gana. Jeskiel songkhol phehchi chai ni tang kholphehha. Ang Gog no ken ong ye jesuh kri yag naima bthai seing bini khe ye reing tuibi nai. Chubagra Isor sa ou, joto bini brouh rao se bini pal bai seing tui ye tainglai nai sei. Nai di ro, Kchusoyang Isor abo Gog no sa ou, Magog ni raja Gog ana, bung no sa ou. Israel rao bai khe ron khe ni phai phuh wo Kchusoyang Isor Israel no nangkhruh ye, Israel no kplái khe thing yo brekhe ong nai se khe ro chung pore khe mai ha. Chubagra Isor le sa ou, joto bini brouh rao se bini pal bai seing tui ye tainglai nai sei. Abo Gog ni jongil rao se, brao kchi brao se tainglai thanngnaimo ni kautma ro pore khe chung srai. Brao kchi brao se brao ni khaphang gung cha ye brao sinlai ya ong ye se abo jongil buthu ktorma Israel no attack khe ni hing ye tangsa ni ye phainai rao se brao kchi brao se sinlai ya ong ye se brao kchi brao seing bai khe tainglai ye brao thoilai nai. Abo ni kautma ro Kchusoyang Isor sasa ou tong. Brao kchi brao se tainglai nai. Brao ni bkha rao no gung chari ma Kchusoyang Isor se. Brao ni bkha no kthoi khe mai naima, siya khe mai naima, gung chari hoih naima Kchusoyang Isor se. Abo dei khe se bo Gog ni jongil rao ba Russia ni jongil pho no chung hingphi sina, ba Iran ni jongil rao asuh khe buthu ktorma khe phainaima no, brao ni bkha no gung chari ye, brao kchi brao se sinlai ya ong ye, confuse ong ye brao se, brao kchi brao tainglai ye thoilai nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor nangkhruh nai. Nai di ro chung siatma, Kchusoyang Isor nangkhruhmo le bodei no. Abo sutur rao chini sutur se phehlai ye thoilai ou. Chung tre tre Bible pore pho chung mai ou. Abo le bro mai sing khe, Tuidulnai bsung 7 ni tang 20 ni aro pore pho chung mai ou. Gideon Midian ha rao no mchaimo pho bodei no. Kchusoyang Isor Gideon kau bai nangkhruh mi, abo sutur rao brao kching brao se tainglai ye thoilai ou. Ama thaohphi ya Philistine ha rao no mchem phuh pho, Dopha Samuel bsung 14 ni tang 20 aro pore khe chung mai ou. Philistine ha rao no Israel rao mchem phuh pho abo dei no. Philistine ha rao brao kching brao se tainglai grum ye, brao ni bkha gbong chá ye, brao kching brao se tainglai grum ye thoi ou. Ama thaohphi ya, Jerubabel no pho Kchusoyang Isor sa ou, nrao ni sutur le brao kching brao se tainglai ye thoi nai. Are hing ye chung Hagai bsung 2 ni tang 22 yo pore pho no chung mai ou. Yar mi ro chung sima le kma nai di, bo Gog ni jongli rao pho brao kching brao no tainglai ye thoi nai, kma mi Israel ni baido khe Kchusoyang Isor tong mi. Are mi ro chung uaingsouhma le kma nai di, Kchusoyang Isor se chini baido tong ha sing khe chini sutur rao le chung tangsa ni nang ya, brao kching brao se tainglai ye thoi nai, brao kching brao se nanglai ye thoi nai, brao kching brao se phehlai thanng nai se. Brao ni khaphang no gbong chá ri mai naima Kchusoyang Isor no panda. Brao ni simo rungmo rao no pho kroi khe bukcha khe mai naima Kchusoyang Isor no panda no brao kching brao se phehlai thanng ou. Chung krima kroi, chini thing yo chung Kchusoyang Isor baido tong mi sing khe chung krima kroi. Abo dei khe no ro pho chung mai ha, brao kching brao se tainglai thoi nai. Israel no tangsa ni asuh buthu ktoma hakang jila kau bai, north jila kau bai, asuh jongil buthu ktoma khe fighter plane bai khe ye, missile bai khe attack khe bai phinang pho, brao kching brao se attack khelai nai. Brao kching brao se kaulai nai, brao kching brao se nanglai ye thoi nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor asuh jora khe nangkhruh nai se, akhe ma thaohphi ya, Israel ha wai pho banglai ktor khe phai ya ma phai nai se. Arphuh le Israel rao ni Isor ba Kchusoyang Isor no joto jati se bo se Kchusoyang Isor ye ma si nai se. Arphuh le joto jati ma si nai se, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Kchusoyang Isor ni power, bini mohiman, bini phaing no brouh mnusu rao nuh nai se. Akhe abo dei khe no Israel jati rao pho nuh nai se. Akhe mangthaohphi ya ro chung sima, Kchusoyang Isor brekhe abo sutur rao no mchem nai. Abo ni kautma pho no Bible wo simo ma chung nuh ou, phai chung abo kautang pore chung halai gana. Jeskiel bsung 38 ni tang 22ma. Thoimari biaram bai thoi ksaihmo bai se ang bung no bichar khe nai. Watoi bai, ktho bai, hor bai, hor masasu bai watoi wakhlai nai. Nai di, ro pore khe chung mai ou biaram ni kautma, biaram bai bumo ni kautma. Kchusoyang Isor abo sutur no biaram bai bumo ni kautma. Akhe watoi bai, ktho bai khe hor bai, hor masasu ni watoi are. Nai di, bo kautma no tui ye Bible scholar rao le sa ou, bo le keha nuclear bomb ni kautma se ong nai are sa ou. Mami sing khe hor ni watoi hing ya sing khe bo le keha nuclear se ong nai. Mami sing khe aro biaram ni kautma pho ro chung nuh nai. Mami sing khe abo nuclear bomb peh ha sing khe abo ni waste, abo ni nuclear radiation se, abo bai khe se brouh rao ni thing yo biaram. Nuclear bomb le biaram tuisa ou. Iyar panda se bo le keha hor ni watoi ha sing khe, bo le keha nuclear bomb no se ong ando, are se Bible scholar rao le sa ou. Bodei khe biaram ong nai sa ou. Amo no chung pore khe mai ou, talsni kari ye brouh kthoi rao no ma phaoh ou. Abo sutur rao ni kthoi mang no talsni kari ye ma phaoh ou. Abo pho kchal zaga tinang se ma phaoh ou. Iyar panda se sa ou bo le keha nuclear ni bomb ni abo bis bai khe, nuclear radiation bai khe biaram ong ye thoimo ni keha biaram se ong nai are sa ou. Bodei khe chung sima, asuh jora wo hamyama ktor khe ma buskang wo chung ron ma chung nuh nai se. Are mi sathaohmo kautma le tma hing sing khe nai di, bo ron le Kchusoyang Isor sutur rao no bu mchemo, akhe Israel rao no bu pherao ye tuibimo se. Chung Bible pore khe chung mai ou, Jeskiel song 39 ni tang 28, tang 22, akhe tang 29 aro pore mai ou. Israel rao no pho pherao ye tuibimo se. Bung Isor kthangmo no pho no snikhouh rimo se. Israel jati rao no pherao ye tuibimo se. Iyar mi bo ron le buskang wo ong nai se. Bo se ro chung sima, bikhe bikhe abo ron ong nai, to chung se chung halai ha. Bo se exact bodei khe se ong nai hing ye chung samai ya. Abo ron le chung ong nai no, bo se exact le bodei bodei khe ong nai hing ye chung samai ya. Mami sing khe, abo ongpai thanng phuh se chung Bible bai khe ta se ye nai ye, bo khe bo khe ong se hing ye chung simai ou. Bo se ong ya khonskang le chung Bible prophecy ni kautma rao pho, ong ya khonskang le chung exact bodei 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 khe ong nai hing ye chung samai ya. Chung keha choungsao mai ou, bodei khe se ong nai hing ye. Bible ni prophecy rao no chung pore ye, chung bodei bodei khe se chung ong nai hing ye ro chung sisao mai ou. Bo se exact akhe khaoh nai hing ye chung sisao mai ya. Mami, Isor ni kau le kthang sei, akhe kaurkeh bai khe ye kakhui ye sima rao se chung bo no bchi mai ya. Ongpai thanng phuh wo se chung abo no Bible bai khe ta se, o, bodei bodei ong sei hing ye ro chung si mai ou. Yar mi chung uaingsouhma kma di, bo rao le sampha tongmo ni jora se. Mami sing khe Israel rao pherao phai phuh wo se ong nai hing ou. Taoh Israel rao, brao desh somai brao pherao phai mi se, jati jati ni thing yo brao pherao phai mi se. Yar mi bo ron timing le sampha no tong ha. Taoh chung nai mi sing khe, Israel bai Iran rao uchih nanglai tui nanglai tui se. Nanglai tui nanglai tui se. Brao ampalai se tong ou. Aro panda no bo ron de sampha tong ha. Chung phola wo chung zai onglai ma se. Phai di Bible keha kautang pore se, ang bo kautma no mthaoh nai ha. Jeskiel bsung 39 ni tang 8. Chubagra Isor le sa ou, nai di, abo sal le phai se tong ha, abo sal no abo ang sakhnarimo sal. Nai di, abo sal le phai se tong ha. Tai se yaphang ching yo Jeskiel duari sasao tong ou, abo sal le phai se tong ha. Taoh pho chung uaingsouhma kma phai se tong ha, abo no chung choung nai se. Tre bosi khol yakgu pho ongra tho khe, arpho chung sima le abo sal le phai se tong ha. Are mi chung phola wo chung zai onglai na, chung khaphang khakthar bai khe ye chung zai onglai man jora se. Mami sing khe bo Gog Magog ron pai khe amo se rapture ong nai. Chung sima. Bible scholar le bodei khe chung no phrung ou. Are mi chung phai di chung zai onglai na, chini khathoimo ni thangmul wo chung samung wo chung phrang ye chung hinglaima jora se to souhphai tong ha. Are mi khakchang ha nang bchinai asa khe ou, tini bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámo jora wo chung bchi mai nai bai akhe, samung wo chung phrang mai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.